Kardom, Pini Karbi Anglong Live Special Report along Nili Sami Jilihan Sepi, non-arjik tha. Prime Minister Narendra Modi kapin khat ateng pen CM Tuliram Rong Hangta hemi similor ke kai asai kedeng dun. Corona ke so jognang jipu nang kachesong pi doktor nurse lapen ke ton ke langa tumaphan milur ke kai pen kachoro ang thek kachepaklang. Kedam tang therepo ni phai inquire pho arni pen India Prime Minister Narendra Modi corona ke so kapang dang de japhan lapen kachiun e de japhan pura depi ni inquire isia pharman kangker mate nation lockdown labangso ni inquire isi kangker ke pha pini an ni krehini ke chok arni India Prime Minister Narendra Modi ahin pen kedoan India arada so tuma phanta corona ke so jok nang jipu ajo phero do de sangse nang kachesong pi doctor nurse lapen ke ton ke lang abangphu Police Army atumaphan patumi arnikang sampor Pfizer ke pahut methang a hemalong milor ke kaipen kachoro ang thek chapaklang donang jipu kapin khat ating si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Sitami Dipu Rong Thang a methang a hemalong a hemasor kache teron pi asopo singdon Rong Hang lapen sengkan Rong Hang atumpen milor kaisi corona ke so jok nang jipu do desang se psychic claim doctor nurse lapen Police Army atumaphan kachoro ang thek chapaklang donlo Lason Taksi MP Horen Singh Be HAD Minister Sumrong Hang Pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council EM MEC Lapen MLA Anparta Penangan Araratum methang a hemalong milor kaipen kachoro ang thek chepaklang don rinti India ADP India Prime Minister Narendra Modi hinpen that pi kangkir klak corona ke so penajok pinian ni krehini ke chok lo labangso ni krehini ke chok pini jang mi poni phai phoni India Prime Minister hinpen that pi ang kang an methang hemlong la corona ke so pen jok nangi pu nang je song pi doctor nurse la pen la preexam department asai khi police army atumen chenglok hala ke claim dam che paduk thuman kachurong thek chepaklang nunangi pula sojok pini elitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang sitame alanglita amethang hemlong milur ke kai pen karuna ke so jok nangi pu lituman nang pa jok pi laso ke song abang pu duman ke kachurong thek chepaklang dun laso milur ke kai asai deng pon bom lu asi nili video journalist Rosonanse banstame chuni ring tung elitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang ahem arluan sitame milur ke kai bom sitame ke paklang moni man sunili chuning ripon lo ngacor kache teron pi lapen alangli asupo adakbam sengkan Rong Hang atumpen celang rapet si milur ke kai aso asai deng pon bom lu asi nili video journalist Rosonanse phan chuniring ang tung mangke lapuan wang pen milur ke kai bom laso ang thek paklang wi phan si alang phan chuniri pon lu Amerika pencenglok, Italy pencenglok, Spain pencenglok, China sih cenglok, lapenon Bharat angkang name penan nasok kesupen, kaciun penan dulu, bangsui ke thom susi apai parelo, lapen kiti apai dame bang parusia parelo, nona samlong dame bang korat sok, anke laso ke supen undelo lasi lahai ke supen cepi jogi phan arnam phan ardom lo lapen kela doctor nurse atum phan dame anjase lahai ke su atum phan prabjin ben kapi me kelang kapi me ye phan arnam herju me pidunang plus kardom pilo lage Narendra Modi ke hai ke deng pon asayang deng laso sai dang ke lage Dhorom jipu nangne, party jipu nangne, khai jipu nangne, Karbi Anglong
lapen Assam lapen Bharat angkang engdok rek ni kidori ye phan laso coronavirus pen ke jogje phan laso ke so pen ke jogje phan sipini minute sirkep an bayi sirkep pen minute sirkep aporan milur kai pen itum laso ke chepe jogje phan ana modom pilo Camera person Roshan Hansepen Diganta Teron, Karbianglong Live.